Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Леонид Черкесова Шупашкар мэрӗ пулма ҫирӗплетрӗҫ. Алексей Ладыков вара текех администраци пуҫлӑхӗ мар, ун конкурса хутшӑнмалла. Ашшӗ-амӑшӗ пулас пепкепе паллашрӗ. Ача ҫуртӗнче уҫӑ алӑксен кунӗ иртрӗ. Чӑваш театрӗнче пысӑк ҫухату. Йывӑр чирленӗ хыҫҫӑн Ҫамрӑксен театрӗн артисчӗ Ольга Пачалкина пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Республикӑра паян-ыран вырма вӗҫленмелле. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пуҫтарса кӗртнӗ. Тухӑҫ пӗлтӗрхинчен пӗчӗкрех пулин те пӳлмене ытларах тыр-пул кӗнӗ. Кун пирки паян ведомство тата министерство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Ларӑва ҫул ҫинчи аварисене чакармалли майсем пирки калаҫнинчен пуҫларӗҫ. Кӑҫал инкексен шучӗ чакнӑ. Пурнӑҫран уйрӑлнисем те сахалланнӑ. Аварисенче 157 ҫын вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Пӗлтӗр 175 пулнӑ. Анчах пурнӑҫран уйрӑлнисен 80 проценчӗ васкавлӑ пулӑшу киличченех вилсе кайнӑ. Ҫакӑ аварисем ытла хӑрушӑ пулнине ҫирӗплетет. Больницӑна лекнисен 93 проценчӗ чӗрӗ юлать. Ҫул ҫинчи аварисемпе йӗрке хуралҫисен ҫеҫ мар, тӗрлӗ ведомствӑсен ӗҫлемелле. Калӑпӑр, ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн тӗп инспекторӗ Владимир Романов фотокамерӑсен шутне ӳстерме ыйтрӗ. Ҫитес ҫулсенче инспекторсен шутне чакарма палӑртнӑран уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ ку. Пурӗ ҫулсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме кӑҫал 40 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку тӗллевпе ҫуран каҫмалли вырӑнсене тӗп ҫулсенчен ҫӳлерех ҫӗклеҫҫӗ, хушма ҫутӑпа тивӗҫтереҫҫӗ, каҫма юраман вырӑнсене чараклаҫҫӗ, ҫул ҫинчи паллӑсене ҫӗнетеҫҫӗ. Вунӑ тӗслӗхрен тӑххӑрӗшӗнче авари машина водителӗ йӗркене пӑснӑран пулать. Ытларах чухне машинӑсем пӗр-пӗринпе ҫапӑнаҫҫӗ е ҫуран утакансем ҫине кӗрсе каяҫҫӗ. Михаил Игнатьев хӑрушсӑрлӑх пирки пӗрмай аса илтермеллине каларӗ. Республикӑра пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене вырса пӗтернӗ. Кун йӗркине ку ыйтӑва кӗртмен пулин те вырма мӗнле пынине тунтикунсерен иртекен кашни ларурах пӑхса тухаҫҫӗ. Кӑҫал тухӑҫ пӗчӗкрех, анчах та пӳлмене 570 пин тонна тыр-пул кӗнӗ. Лаптӑк ӳснипе ҫыхӑннӑ ку. Ҫӗрулмин 98 процентне пуҫтарса илнӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн тухӑҫӗ пысӑкрах кӑҫал, 200 пин тонна пуҫтарса илнӗ ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех хуҫалӑхсем выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Силос валли ӳстернӗ кукурузӑн 30 проценчӗ хальлӗхе хирте. Вӑрлӑхлӑх ҫитӗнтернине вырма тухман-ха. Кӗрхисене нӳр ҫитмест, анчах синоптиксем ҫитес кунсенче ҫумӑр шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Ыран Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 32-мӗш сессийӗ ӗҫлеме пуҫлӗ. Ҫӗнӗ сезон умӗн парламентри комитет ертӳҫисем ҫитес тапхӑрти ӗҫ-хӗле сӳтсе яврӗҫ. Ыранхи ларура палӑртнӑ ыйтусем: пенсионерсен пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫи, Чӑваш Республикин промышленноҫ политики, ваккӑн сутакан пасарсем пирки калакан саккунсем. Республикӑн 2015 тата 2016-мӗшпе 2017-мӗш ҫулсенчи бюджет ҫинчен калакан саккунне улшӑнусем кӗртесси. Ку виҫӗ ҫуллӑха йышӑннӑ юлашки бюджет. Ҫитес ҫултан ӑна пӗр ҫула ҫеҫ палӑртӗҫ. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ пулма сӗннӗ Иван Моторин кандидатурине пӑхса тухӗҫ. Комитетсенче ӑна пӑхса тухса ырланӑ ӗнтӗ. Брифингра пӗлтернӗ тӑрӑх, депутатсем ҫитес вӑхӑтсенче Чӑваш Республикин чӗлхесем тата символсем пирки калакан саккунӗсене улшӑнусем кӗртӗҫ. Шупашкар депутачӗсем вара паян ҫӗнӗ йышпа пуҫтарӑнчӗҫ. Кун йӗркинче хула мэрне тата комиссисене суйласси. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Шупашкар хула пухӑвӗ ҫӗнӗ майпа суйланчӗ. 22-шӗ парти списокӗпе, тепӗр 21-шӗ пӗр мандатлӑ округсемпе. 43 вырӑнтан 36-шне Единая Россия парти хастарӗ йышӑннӑ. Коммунистсен, либераллӑ демократсен, Справедливая Россия партисен представителӗсем те пур. Хула мэрне суйланма икӗ ҫын хӑйӗн кандидатурине тӑратнӑ – Леонид Черкесов тата Алексей Шурчанов. Депутатсем вӑрттӑн сасӑларӗҫ. Пилӗк ҫул хула пуҫлӑхӗнче тӑрӑшнӑ Леонид Черкесова шаннине палӑртрӗҫ. Йӗркепе килӗшӳллӗн администраци пуҫлӑхне конкурспа ҫирӗплетмелле. Ҫавӑнпа та Алексей Ладыков паянтан хӑй тивӗҫӗсене пурнӑҫламасть. Тӗп хулара тӑваттӑмӗш хут сӗт фестивалӗ иртрӗ. Унта республикӑри сӗт тирпейлекен предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма тата вӗсен ҫимӗҫне тутанса пӑхма май пулчӗ. Хальхинче сӗт юратакансене Чебоксары-Арена пӑр керменӗ пуҫтарчӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та пулчӗ. Чӑваш Республикинче 17 предприяти сӗт тирпейлес енӗпе ӗҫлет. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 120 000 тонна сӗт туянса 73 тонна сӗт, 1500 тонна услам ҫу, сыр тата тӑпӑрчӑ туса кӑларнӑ. Ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Республикинче туса кӑларакан сӗт хамӑра тӑранмалӑх ҫеҫ мар, ытти регионсене те сутмалӑх ҫителӗклӗ. Фестивальте пилӗк предприяти хӑйӗн ӗҫӗпе паллаштарчӗ. Кунта сӗтрен тунӑ тӗрлӗ апат-ҫимӗҫпе косметика та кӑтартрӗҫ. Паян сӗте 16-17 тенкӗпе туянаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ савӑнатӑп. Паянхи уявра ҫынсемпе пӗрле ҫавнашкалах тав сӑмахӗ каласшӑн эпӗ кам сӗте паянхи куна туса илет. Ӗҫӗ ҫӑмӑл мар, ирех тӑрас пулать, ӗне усрама ҫӑмӑл мар, хуҫалӑхра та, фермер хуҫалӑхӗнче те, хушма хуҫалӑхӗнче те. Ҫавӑнпа та тайма пуҫ пирӗн чӑваш халӑхне, ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсене ҫак сӗте туса илме пултаракансене. Малашне пирӗн сӗт туса илес калӑпӑшне ҫитӗнтерес вӗт. Мӗншӗн тесессӗн Раҫҫей Федераци рынокӗнче 8-9 миллион сӗт продукцийӗ паянхи куна ҫитмест. Михаил Игнатьев ҫулталӑкне пӗр ӗнерен 10 000 килограмм суса илекенсем те пуррине палӑртрӗ. Кашни ҫул ҫак кӑтарту ӳссе пырать. Сӗт отраслӗнче чи паха ӗҫлекенсене парнесемпе чысларӗҫ. Фестивальре ӳкерчӗксен конкурсӗнче ҫӗнтернисене те саламларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Ланкина, Татьяна Молокова, Александр Петров. Йывӑр чирленӗ хыҫҫӑн паян Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн артисчӗ Ольга Пачалкина ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ. Юлашки вӑй пӗтиччен те сценӑран уйрӑлман вӑл. Артист 41 ҫулта пулнӑ. Ольга Пачалкина Патӑрьел районӗнчи Палапаш Нӑрӑс ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫамрӑксен театрӗнче 20 сезон сцена ҫине тухнӑ вӑл. Тӗлӗнмелле ӗҫчен те пултаруллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ ӗҫтешӗсем. Кашни сезонта пилӗкшер сӑнар шанса панӑ ӑна. Пурӗ утмӑла яхӑн сӑнар пуҫтарӑннӑ. Вӑл хӑйӗн пӗрремӗш сӑнарӗпех куракансене те пире те тӗлӗнтерчӗ. Сидоровӑн «Кӳршӗ хӗрӗ» спектакльти Дина сӑнарне калӑпласа вӑл Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсра чи лайӑх хӗрарӑм сӑнарӗ номинацинче ҫӗнтерчӗ. Ун хыҫҫӑн, паллах, эпир унпа ҫав тери нумай спектакльте пӗрле вылянӑ. Асра юлнисем, паллах, вӗсем Ваня Кука, Чеховӑн. Унта вӑл Сонина вылячӗ, эпӗ Войницкине выляттӑмччӗ. Спектакль вӗҫӗнче иксӗмӗр те макӑраттӑмӑрччӗ. Артистка пӗчӗк ачана та ырӑ чунлӑ, характерлӑ сӑнарсене те калӑплама пултарнӑ. Ача-пӑча спектаклӗсенче вара чӗрчунсене те выляма тивнӗ. Ун пек артистсем вӗсем репликӑпа пурӑнмаҫҫӗ, вӗсем чунпа пурӑнаҫҫӗ, вӗсем туйӑмпа пурӑнаҫҫӗ, вӗсем куҫран пӑхса сисеҫҫӗ партнера алӑпа, хусканусемпе туйса тӑраҫҫӗ, кам мӗн калас тенине. Оля вӑл чӑн-чӑн ҫамрӑксен театрӗнче ӗҫлемелле артисткӑччӗ. Йывӑр та причем пултӑр. Унӑн юлашки ӗҫӗ «Ҫуркуннене кӑтартӑр» инсценировкӑри микроскоп сыпӑкри Зоя сӑнарӗ. Юлашки вӑхӑтра интервьюсенчен пӑрӑнма тӑрӑшнӑ вӑл. Ҫапах та ун чухне хӑйӗн сӑнарӗ театр пирки калаҫрӗ. Питӗ патвар, маттур, хӑюллӑ арӑма вылятӑп. Упӑшки килет те калать, эп укҫа ҫухатрӑм тет, 120 тенкӗ. Ҫав вӑхӑтра вӑл питӗ пысӑк укҫа. Ҫавӑнпа та унта пуҫланса каять. Эпир ӑна уҫӑлӑхпа, чунлӑхпа илесшӗн халӑха куракана. Чун, хамӑр чунра мӗн пур, ҫавна кӑтартса парасшӑн. Ольга Пачалкинӑпа авӑнӑн 29-мӗшӗнче Шупашкарти Граждан урамӗнчи йӑла залӗнче кӑнтӑрла иртни икӗ сехетре сывпуллашӗҫ. Ӑна тӑван ялӗнче пытарӗҫ. Усал ҫын артист, художник пулма пултараймасть. Мӗншӗн тесен артист чунпа вылять, унӑн чунӗ таса та ҫутӑ пулнӑ. Канмалли кунсенче Шупашкарти пепкесен ҫуртӗнче уҫӑ алӑксен кунӗ иртрӗ. Кунта кашни кӑмӑл тӑвакан килсе курма, учреждени ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма пултарчӗ. Пирӗн ача ҫуртӗнче уҫӑ алӑксен кунӗсем кашни виҫҫӗмӗш шӑматкун, кашни уйӑхӑн виҫҫӗмӗш шӑматкунӗсенче пулаҫҫӗ. Вӗсене эпир йӗркелетпӗр, ашшӗ-амӑшӗсем ачасене курма килччӗр тесе, вӗсен пурнӑҫӗпе паллашчӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа малалла та вӗсене кашни уйӑхрах йӗркелеме тӑрӑшатпӑр. Кунта хӳтлӗхсӗр юлнӑ кашни ача валли ҫемье тупса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ача ҫуртӗнче пӗр вӑхӑтра 60 пепке пурӑнма пултарать. Паян 38 ача хӳтлӗх тупнӑ. Вӗсенчен тӑххӑрӑшне кӑмӑл тӑвакансем усрава илме пултараҫҫӗ. Ыттисем вара кунта вӑхӑтлӑха. Ашшӗ-амӑшӗ йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗрен ҫакӑнта пурӑнаҫҫӗ. Май пулсан вӗсем чӑн-чӑн ашшӗ-амӑшӗ патне каялла таврӑнӗҫ. Пӗлтӗр ҫичӗ ача хӑйсен ҫемйинех таврӑннӑ. Уҫӑ алӑксен кунне пепке илме кӑмӑл тӑвакансем килчӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ вара пепкесемпе кунта киличченех маларах та паллашма пултарать. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ ача ҫурчӗпе пӗрле ятарлӑ проект пуҫарнӑ. Кашни ачан видеопаспортне тунӑ. Познакомьтесь, это Анна. Аня родилась в июле 2012 года. Темноволосая девочка с карими глазами. Добродушная и общительная, хорошо контактирует со всеми. Несмотря на проблемы со здоровьем, Анюта активно стремится познавать окружающий мир. Она любознательна, интересуется всем, что ее окружает. Играя на музыкальных инструментах, прислушивается к извлекаемым звукам. Очень любит заниматься со взрослыми, внимательно слушает воспитателя, хорошо запоминает и выполняет различные упражнения. Речь дается Ане сложнее. Она пока учится говорить первые слова. А еще Анечка с удовольствием любуется цветами, ощущает их аромат. Возможно, где-то ее уже ждут любящие мама и папа. Ачана усрава илес тесессӗн ҫемьене ашшӗ-амӑшӗн малтанах пысӑк кӑмӑл пулмалла. Унтан вӗсен районти администрацине кайса хӑйсен пӗтӗм документсене пуҫтарса пирӗн патне килме вӗсене направлени параҫҫӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн тин вӗсем ачана илме тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗччен ҫынсем те усрава илме пултараҫҫӗ, е ашшӗ, е амӑшӗ. Ҫак хитре кун пепкесем пухӑннӑ хӑнасене сӑвӑ каласа, ташӑ ташласа хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Кашни ача хӑйне юратнине, уншӑн тӑрӑшнине, хӑйне хӳтӗленине туйма тивӗҫ. Шӑпах ҫак туйӑмсене парнелекенсене кӗтрӗҫ вӗсем. Хӑнасем хушшинче куҫӗсемпе ашшӗ-амӑшне шырарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Шанма вӑхӑт. Ҫакӑн пек ятпа республикӑри шкулсенче ятарлӑ акци иртет. Вӗрентекенсемпе психологсем шанӑҫ телефонӗ пирки каласа параҫҫӗ. 8 800 2122. Ҫак номере кашни ачан тата ашшӗ-амӑшӗн пӗлмелле. Никамран канаш илме май ҫук. Чуна уҫса калаҫма ҫын тупаймасан шӑпах ҫак номерпе шӑнкӑравлама пулать. Трубка тытакан сирӗн хушӑри калаҫу пирки никама та пӗлтермӗ. Унтан ытла вӑл сиртен хушамата та ӑҫтан шӑнкӑравланине те ыйтмӗ. Ачасене ятарлӑ урокра шӑпах ҫакӑн пирки каласа параҫҫӗ. Шанӑҫ телефонӗнче психологсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем кирек мӗнле ыйту сиксе тухсан та канӑҫ тупма пулӑшӗҫ. Ачасенчен ытларахӑшӗ савнӑ ҫыннине юратни пирки мӗнле пӗлтермеллине чухламасан, ашшӗ-амӑшӗ хӑйсем хушшинче ятлаҫсан, шкулта ҫывӑх ҫыннисемпе пӗр чӗлхе тупаймасан шӑнкӑравлать. Хӑйсене хӑйсем шанмаҫҫӗ. Ун пеккисем те пур ачасем. Шкула каяҫҫӗ те вӗсем паян диктант, контрольный пулать теҫҫӗ. Эпир питӗ хӑратпӑр. Мана виҫҫе илес туйӑнать. Эпӗ иккӗлӗх ҫыратӑп пуль тесе вӗсем хӑраса пирӗн пата ӗнтӗ шӑнкӑравласа питӗ лайӑх канашу илсе тата ӗнтӗ пулӑшу илсе чунра канӑҫ илеҫҫӗ, лӑплантараҫҫӗ хӑйсене. Хыҫҫӑн ман шутпа вӗсем питӗ лайӑх контрольнӑйсене ҫыраҫҫӗ. Патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗ умӗн шанӑҫ телефонӗпе шӑнкӑравлакан та йышлӑ. Кун пек чухне психолог е ҫывӑх ҫын сӗнӗвӗ уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен ачасем пӑлханнӑран мӗн пӗлнине те манса каяҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Олег Якимов. Канмалли кунсенче Пӗтӗм Раҫҫейӗпе йӑлана кӗнӗ нацисен кросӗ иртрӗ. Пирӗн ҫӗршыври чи пысӑк ӑмӑртӑва пин-пин ҫын хутшӑнчӗ. Пирӗн республикӑра 60 000 ҫын старта тухрӗ. Спорт уявӗ пирӗн республикӑра кашни ҫулах пысӑк хавхаланупа иртет. Чупма юратакансем ир-ирех кӳлемӗш хӗррине пуҫтарӑнчӗҫ. Наци кросне пӗр вӑхӑтрах спортсменсем, шкул ачисем, студентсем, предприяти ӗҫченӗсем, патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансем хутшӑнчӗҫ. Нацисен кросне пирӗн республикӑра 2004 ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Хутшӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫакӑ Чӑваш Ен спорт регионӗ пулнине тепӗр хут ҫирӗплетет. Кам спортпа туслӑ пурӑнать, вӗсем яланах ҫирӗп, вӗсем яланах вӑйлӑ, вӗсем яланах пӗтӗм йывӑрлӑхсене хӑвӑртрах ҫӗнтереҫҫӗ тесе каласшӑн. Кунта килекенсенчен чылайӑшӗшӗн ҫак кун ҫемье уявӗ пулса тӑчӗ. Шупашкарта пурӑнакан Егоровсем наци кросне ҫемйипех килнӗ. Ҫур ҫулти Дашӑна та ашшӗ-амӑшӗ пӗчӗкренех спортпа туслаштарасшӑн. 80 ҫулхи Николай Тихонов та кунта кашни ҫулах килет. Кросс спортӑн чи илемлӗ тӗсӗсенчен пӗри тет вӑл. Эп каждый ҫулах ҫӳреп унта. Кросс наци. Лыжня. Каждый ҫул участвовать кунта. И хама питӗ лайӑх туять. Наци кросӗ Чӑваш Енре тивӗҫлӗ шайра иртрӗ. Ҫак спорт уявне Чӑваш Республикинче 60 пине яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.